Hiche Impact TV Kuki channel hi avela tuni Agenda Manipur Kuki Edition discussion a ve jouse keima Seiminlal Kipgen in nabonchauvin lemna kahin nei kit in ahi. Kum thah hung hi toh kilhon in adeh chana eiho Kuki society a kivahna inei u ahilouleh eihon hinna inei u hiche lou lho thingpo agriculture system thu hi ji thupi tah khat ahi. Ajeh chu, 100 lah a 80 tobang hi thinglhang a cheng ihiuvin, hiche a hi neh le chah kihol a lou lho ibol uva, hiche a kona sum le pai ihol uva, neh le chah ikihol uva, hitia hi hinkho iman khat nau ahi. Hijeh chun hiche ilou lho u, ithingpoh ho ahilouleh neh le chah ikihol nauva gam le go ibol dan ho chule ithilbol dan ho hi dih ham dihlou ham, malai a iti nakibol a tua hi iti ibol u tam. 2020 a ilut vang uvin, atamjo hi masang lai tobanga ineh dan u, ichah dan u kikhel lou lai ahin. Hijeh a chu hiche tradition culture pa hi ichan a ichepi u ham, ichepi lou ham, chule iti iphatsah diu ham ti thu a hi tuni Impact TV Kuki channel studio a kihoulimna hung kinei ding ahin, chule hiche kihoulimna ding hin guest ni hung kikouvin, amasapen in kihou masang uvin, amani chu lemna le tahlahna hin nei inge kating. Kakoma tou hi Pu Doctor Jamkhogin Lhungdim, Senior Assistant Professor, Central Agriculture University, ama jong Impact TV Kuki channel thalheng in lemna kahin nei in ahi. Aban le kakoma, abana tou khu Pu Jaumtah Dongkhojam Lunkim, ama hi eiho traditional farmer ahin, chule eiho lah a dinga milui tah khat jong ahitan, ama jong malai a ilou lho dan ho thu share bol thei a lai a hung jeh in, ama jong Impact TV Kuki channel thalheng in lemna kahin nei in ahi. Ahile kihoulimna chu pan pai jing u hitin na, amasapen in Pu Dongkhojam Lunkim koma nache jing kating, hiche lou lho thu ahi jeh hin, amasapen a hi, tua hi lou vat a, lou kivat cha hitam, lou kivat phat ham jong chu kei jong kahet chet deh poi na. Hiche iga che masang chu lou vat kona gam iti ikihop ji uvem malai a ipu ipa teuvin. Hiche sungsang thu a hi nahin sei masat thei dem? Lou vat thu hi malai a ipu ipa te hon kum hung lhun a lou, tuan eihon December itiu, poinu atiu hi. Hiche tha hon kah ahin. Poinu, January kiti hi eihon inlam lha itiuvin. Inlam lha a hi kho kihou a, haosa ho, upa ho, semang phatah ho kihou a, tukum lou hoilai bol diu ham. Tukum hi, hiche lhang khu bol ho te, ta lhang. Jing le khothing pasal jouse cheu tin, lou mai di lai cheu ga ta ho te ta ga kichen u ahi. Hichea chu, hitia chu, na kihom ji vai ta sa na bol ji na. Ai, ipi ti ding ham, iga gel a hi, lunghel um tah khat jong ahin na, hoi jong, hoi. Ahile tuin hichu chu malai thu ahin, ahile tuin Pu Doctor Jamkhogin koma che inge kati. Tua hi scientific, tu khanga 2020 ti taute, chuchu Pu in ahin sei chu malai thu ahin na, tua scientific age ti taute ahi, agriculture lou lho hi, ipi ipi ti kibol ji a, akikhel dan masanga toh. Tua Pu in ahin sei banga chu, nidanga chu khosung kihouna um a, assembly um a, hichea chu alhang khat ahin sei banga chu alhang khat hilai lho diu, hilai lho diu ti chu ana che ji ahin. Tulai hin ikhangtou tauvin, thinglhang lou hi ilou behseh tapouvin, atamjo hi phailang ahilouleh olna diu diu a, thagum senna lou a sum holna itam ta, ibol tauvin ahile. Lou lho thingpo adih chet pa chu koima chan bol behseh tapon na. Ipa in ahin sei banga chu, haosapan hilai, tukum hilai lho diu ahi, ahilouleh ama VA ti dam khosunga lamkai ho chun chulai ahin sei doh doh chu kilou jing ahi. Tulai in scientific system ahilouleh modern agriculture a hi, hicho chu isim lou ahin dihtah chu. Ipi jeh ham itile sim mala a hiche thinglhang lou lho hi ngah ding bon kiti ahin na. Ahinla eiho society Kuki te atamjo, 80% lang tobang hi thinglhang base a kihinso ihiuvin na. Hiche chu hi ahile, athinglhang lou chu la kile lha thei lou ahin, hiche chu iti lho uva kihinsona chu baijap ding ham ti chu gel phat chu ahitan na. Tua indigenous traditional system ipu ipan alho pa hi, chong chu la thei lai lai kila tho ahin na. Hiche chung chona chu tulai khantou dungjuiya ipi bol lai le thingga pung thei ham, chang tho thei ham ahilouleh ipi ham aphachom ding chu. Kihap be bou in na. Hijeh chu, ipu ipan ana lho jong chu, kijui tho nalai hin. Ahinla, hiche chungchon a chu, abelap ma chu, tulai khantou dungjuia scientific system hi embed kibol, ahilou le, gop khom ding tina ahin na. Amaho chu pumpai ding tina ahipon. Ipai ahile, agam, mi athinglhang, a topography, a landscape chu kikhel thei lou ahin na. Hijeh chu iti bol a improve bol ding ham ti joh langa hi kiche ahitan na. Hijeh chu thinglhang lou dihtah lho chu, ipan jong hin sei nan tin. Hiche chu tulai a hi che behseh talou. Ache poi katina chu amun chu amun ho, aphat ho chu la kikhel thei lou ahin na. Hiche chu ipi bol be uva thing le lou, ahilou thing ga, song ga, ahilou ahile chang le mim chu themkhat suhpung be ham ti bou chu ahin na. Adang chu imacha tham thei poi. Masang lai i thilbol pau chu ga belap ma. Hoisah jep ding tina chu ahin na. Asumang a pang hipoi ti chu ahin, adih mama ahoi. Ahile, Pu Donghojam koma che kit ing kating. Masang lai lou lho dihtah Kuki ten iti ina bol uvem? Hiche hi nahin sei thei dia athusim dan hi pa chomcha. Masang lai lou lho chu ajou a kasei banga chu, haosan gam ahom a, lou avatna. Avat jou le, chomkhat kichol a, chapkho kiti, avat kah a khu, min in le lou akibol a. Akibol jou tah le lou hung kihal ta. Lou hung kihal phat le, tua hi, lou akihal tan, tukum hi, khopi lou akihal ahile, koiham, chilha masa pen ding chu. An lhen kit uva. Ahile, loi khat in haosapa, mantri pa, ahilou le hiche, hiche tia loi khat in haosa ten alha masat ding ahi. Haosanu chun jing le tha le muchi na kalha ding ahi. Aman alha ma koima chan muchi tha lha thei lou ahi. Aman chang themkhat, be themkhat, kolbu themkhat, chang mai, mai, chule dadil, anjang, be kiti ho hi, muchi jouse, chang khat chang ni, chang khat chang ni hapo so kei a. Chang chu lou ning li le lou kim lai a, mu ni ni atu a. Chule be chu thingphung khat na ajam thei loi chu thingphung a atu a. Bal jong amun pharom dinga chu atu a ta chu. An tu so kei phat ni lha le, ahung lhun le, tunin kin chi ka lha e, ati le. Chi ka lha ti, ati le. Ni lha le, kihou khom kit uva. Lhangsam pa chun, akou a tun, jing le chi init diu ahi. Chi init diu ahi ti. Jing chi nit nia chu ipi abol uvam ti. Acha chu amahon, chi anit tau chu. Koiham chi lha ti haosanun chi lha ti. Jinga kipan a khu, koi jousen chi lha thei tai. Lou abol thei tai. Muchi chi bol jousen akitu thei tai. Khu thin hon nei kit ta chu. Hichule chun, hichule chun. Alou a chu abol u le. Tua chang tu thei dan tua ima jouse tu thei dan tu soh kei ta le. Amaho chu kichol kit nan hung kei ta a ham an bol kit tau. Chang ham bol kon le molsel an tha kit u. Acha lou ahal jou le, ahal jou tauva chu muchi lhana ding nikho ajing athai le chun molsel kiti a atha uva. Khopin neh jouse, neh ja, kiti neh jouse, achom uva. Sel akitha uva. Khopin chang lhai kou diu ahi. Tukum hi lou ma chelhang kilhou tauvin, tuni chelhang kilhou tauvin. Nikum ni chite chu nabol, tukum chite chu nabol, tukum haosa te nabol in. Ni te te molsel atha kit uva. Amolsel thana uva jong chu khopa ma khomol a, kem ado uva, ju thei thei sagi, saba, satin neo cha cha, sagi, chule ju bel bel sagi, chu akoi uva, agam nei te ket masat. Chule ipi asei uvam. Hei, chunga Pathen, Pathen nu, Pathen pa. Leiset a kalen nauva hi, nalou chalou thei kahi pouvin. Muchi chimo neipeuvin. Tidam lodam neipeuvin. Mitphet naphet neipeuvin. Chanu chapa neipeuvin. Chule, kabol u katoh u hi, noi Pathen, nangman, eisuse ding, eitongse ding, mi jouse chu, nangman neidaldoh peh. Ati kit uva tan kikau kit u chu. Hiche tah chun jalen uva, lou uva, geh uva, da abol kit u. Hiche jou a changham, kasei banga changham ahin bol phat u le, hun hung um kit na, chang khu lha thum hung hi den chan hung pha ta chu. Hiche a khu, hiche a lou ma ji, a lou ma a chang lou a, chang jing lou te chu. Chang anei jou poi tiu chu. Tehse ho. June a jing lha pa lou jing lou chu. Chang hao jou le hi ve. Hiche jing lha pa chu le hun abol kit uva. Akang atha uva. Akang tha ni chu le, ju bel, numei bel pang, pasal bel pang, hi ju phit vai phit tiu hin tin. Ajat jat bol ve tau. Hiche nan kichep goldup hung um in tin. Hiche chu, akang tha chu, ipi bol ham ti le, time khat chu, mu chi, kou nei kit in chu. Kidam chu lam a kou na kit in chu. Doi bom a, a kou van, sa lha nga lha, chule, imai ma kou na ho khu, Menchin te thusim. Lhangnel te le mihem na kichenna thusim. Asei kit uva chu, achu ju hi chu abon a, adal doh dinga Pathen mama chu angen sei kit uva. Chung Pathen, noi Pathen. Eisuse ding, eibolse ding, eisugenthei ding, gamsung khosung, lungmon lhamon umna thei dingin nahon neiveng uvin kit, ati kit uva. Hiche chu hun kiti chu. Hun laitah kiti hun a. Hiche a khu lou ma jing lou ten koima chang anei tapon. Hiva chu alou ma chu vet le, hitia khu chang hao ding ahi. Ipi hao ding nei ding ahi ti. Ahet jing u tehse ho chun. Nidang laiya chang hao te khat ana um leng jin na. Hichu, asei u le maltong hao jong ti khat ana um in na. Chang mim hi ahao tan khat ana um jin chu, amaho khun maltong ahao e ti ho hi ipi ti dan ham pa. Hichu chu ana um a chu. Maltong kiti hi thilha ipi kisei da, thilha kau sei ti da. Ahilou le ipi ham khat um a. Tuni ho, in som chun lou ilho tau chu. Ama chun, ama hin, ache maltong chu hou ta chu. Chang ivo soh kei u, iden soh kei u le, ama atam pen ve ta. Lou neocha lou jong le, ama atam thu. Lencha lou lou le, ama atam thu. Hiche ni le khun ipi bol ham ti le phola, chang la khu. Tehse hon, chem avui u. Chem avui u ti ipi jeh ham ti le. Nang chang lha jong chu, ache a maltong chun ala a, ama lou a koi. Hita chu agu. Chule chu kikoi lou a le chang hum hi. Iti toh ivet le chang hum hi chu met mut ve ta. Hiti chu katahsa ngei lang kahen chu. Kapalin ten maltong ahou hi a. Keivin kaden uva, ka u ten aden a, ka kho haosa ten aden uva. Aden ni va chang chu. Hita kichep kelse chu, tukum tumbu 60 kala ding ahi ti chun, 50 lhing lou kila chu. Hiti khang hoitah a kamit tah a kamu chu. Hile kapalin te koma chu, maltong ahou jeh uva chu. Changpang lam nga hi, dimchet. Uicha 20, bong 20, acha 100. Hichu itha jong le, 100 hi tho. Kithoina nei jong le, 100 chu hi tho. Chang chu min hung thum hen lang tumbu khat pe doh jong le chu dim be. Thung chom lou. Ti thung chom lou be chu. Hiche chu ipi ham khang khat a di boi. Hiche apao in. Mipa chun tomlang a kem khat nei in tin, a vom khat in. Sun thip le a vom khat in gahou ve ta. A thi a lhoh dan ve ta, milim khat chu. Hiche bol le a sa chu lhou. Chu chong kichai chai le chu. Abang khat te chu, ani ni a hi mang ji. Hita chu, loi jong chu akun na pova mo thi. Vohchang chu akun na pova mo thi. Mo thi, mo thi, mo thi, thi mang kei. Hia chu maltong, hou atong e. Asot pui tina. Hia chu keiho sunga jong, kapalin te khu, ta khu chapang khat le ni um a. Apiu sung jong thuru da talou. Alou jouse jong jou jou ta. Aloi jen chao la mi a, tia he pu thi kuma tu ti che, tu ti che, tu che, tu ti mang kei. An dung u, lam gin hi la, vai lam li hi la. Tua khu lupna ding um talou. Ateh neo, ateh neo, ateh neo la chate. Ta khu neo cha. In ba ya to ba. Neo cha um ta. Hiche thilha chu. Ipi a chu. Anu ro thei ham ti le. Ama houna ding pen chu don talou ding. Akangtha khao lang a houpa, a houluipa chu. Hichu phatah tah a kilim bol ding. Ahile chu chu kum 3 abel nalai chu. Tat anu bol jong le. Sa tha jong le. Ama koma chu akale akatunga hepi. Amul po ga koipi, eipi apo. Aeng bol jing vanga. Hiti chun avop laisa chu amaho chu dam jong dam. Ima jouse chu bei thei lou. Hia chu Meltong keiman, kei ka ho da di ta pu, da doibom an kisem a. Khu thim, a thim pu khat an kikou va. Tun kin doibom ho tange. Khao lang ho tange. In doi kiti hi. Ati a thim pu khat an kou a. Doi hi ni kitin kin upasal jousen. Nangin jong ipi ham na kondoh ding, vasile a jong le nan pu ding. Saju nan kap jong nan pu ding. Chule ente nupi ho ente ho len chin tin. Hiche ni a, hiche sa kihon ni a. Ente la a jao lou chu mi pan ne talou. Ai ja ne talou, ani asa lou. Hiche ding a chu nupi jong en hol abon a. Upa jong gamleng soh kei en tin. Songsaben atiu chu. Amin jong. Songsaben atiu chu. Ahile. Napa ahile lai chu. Ipi tina masang lai a i lou lho thing, lou lho, ana kibol jong hi ipi ti ding ham, nopna ti dan chu na festival tabang khat na kibol hin na. Anopna khat na kibol hi ga gel a hi ahile. Lunghel jong um in chule. Tun vang tamo chu khat cha um tapoi. Ahile, masang lai in chu a i pa uvin, pu in ahin sei banga. Hun ahilou le, traditional way a hi, chang le mi ana kiphatsah chu na. Ahile tua hi chi chun, ipin aphatsah te lou le a in iphatsah kit nau ta chu na. Hichi akikheh dan hi, Pu Doctor Jangkhogin koma hung che kit in, hichi lai hi compare hin bol u. Hichi lai, Pu Pau nan sei chu, timul kitho jong um in. Ati chu, chang, lou neo khat lou ten jong itia chu, alen lou te sanga, atam lah joh thei chu, atheng pat a chu, amaho khanglai Pathen ahou, a Pathen u ti taute. Adoi hou hou. Chu khanglai chu hijeh a chu, blessing kiti dam a kithopi khat um tina hin na. Akithopi. Ami jouse jong chun maltong ahou hi dih lou chu na. Maltong hin, ipi ham, a favor diu khat, a ngailut diu ti dam, mi jousen ahou thei lou jeh a na. Hijeh a chu, chu chu traditional belief ahin, ahipoi jong chu kiti le, i pa uvin min atahsa tah a mu khat ahi jeh in na. Tulai gel ding a vang chu thil hithei lou ahin na. Ajeh chu, pari ni lou pa le, pari khat lou pa chu, pari khat lou pa ahou joh ding chu, thil hithei lou khat ahin na. Ahinla, atu kha seu in thinglhang i pu i pa te chun atahbeh a, hiche chun achin u ahin na. Ahin tulai khantou dungjui a hi, hiche chu Pathen hou khang jong hitan na. Tulai a chu chu um talou mai tin na pa. Um talou. Valung jong ana nei u, chuteng le, tua i sei u, maltong ana hou u, ipi ham Pathen jat jat ana um chu na. Tua kol ten God, Goddess ati tabang, Pathen nu, Pathen pa, ana min pha jiu chu na. Ana min pha. Hijeh a chu, kol hon jong, God of grains, ahilou le God of weather, na, ahilou le, ipi ham Pathen ajat jat anei u chu. Chutabang a chu um hi mai thei inte. Ahinla tulai scientific age hitan, hiche agriculture system hi, athengtah a chu, itia belief ahilou le tahsan, ahilou le spiritual, ahilou le ipi ham Pathen in eipe nante tia tong lou a um vang chu ahilou tina hitan na. Chua chu Pathen hou khang ahi a chu icho chum talou hin. Tun maltong jong akeh tapha tapon. Chuteng le valung, songlung, salung, salung nei jong chun amin kap hi jong la man kap kap jeng kit chu na. Kap jeng chu. A salung in khat a bop le chun ama chu vang kha pha jing sa tu tu jing ka ni. Ti chu ahin, tulai a an ga punsahna ding hi, mi America te, European country hon agriculture system hi advance ana hiuvin. Tua India te hi 1970 vel lah chu na, 60 to 70 kikah lah hi. Green Revolution ana ti uva, hichea hi lou le ai hung kipulut chu. Example a sei a chu, tua, changphatna dinga chu har the ngai ta chu na. Har i the lou le, a kum se a chang i tu tu chu mi a lei ha um ta lou na. Ahivanga, hiche har kithe jong chu a tahsa sukha, mihem tahsa sukha thei kit ahi. Tulai in har the ho, ahilou le, ipi ham changphatna dinga thilbol ho jouse hin. Ahi ding dola bol lou jeh ahi. Environmental pollution um a, hui theng lou um a. Achuteng le har kithena thil ho, ine le cancer kivei a, tampi um ahi chu na. Adih ahi chi chu. Ahin. Chang phung khat, chang khat in, ahilou hampa, louhing khat, thingphung songphung khat angaisah chu. Example a chu, kg 3 angaisah nai le. Eihon, kg 1 i theu le phachom lou. Kg 10 i the kit u le overdose i kit chu. Thi lou kit. Hijeh chu ahi bi ding bep mi calculation kibol a ipi a le chun. Hui le goi jong toh kha di lou hi. Ajeh chu aman achop lut le tan na. Hinna nei hin. Chi chu ahi a le chun systematically a calculated amount chu i the a le chun imacha suse lou. Lei jong that lou, achuteng le hui jong suboh lou na. Chang vang chu thoh ahi chu. Chang thoh ahi. Chang thoh ahi chu. Hijeh chu har the lou, koi chang tu mang tulai. Um ta lou. Chi chu hijeh chu, tulai scientific system hi alou thei lou ti chu ta chu. Ahile, har i man pau hi achang khat na i na man diu hi tina chu ahi na. Ahilou va le har chu apha poi ti va le doi i le ho kit va chang i phatsah diu ham. Chi chu hi kit tan tin. Ahile tuin, Pu koma na che kit ing kating na, Pu Dongkhojam koma. Ahile, ju le va iti, masang lai chu ju le va iti na ven bet ngam. Ajeh chu, eiho se cheng hilou, ju le va tong eiho hi. Very connect pi thara, i kimat nau tama tam hin na. Malai chu iti na ven bet va chomcha. Iti lai a, vacha hon, vacha hon kiti hi. Ajo ai sei bang u, tunpi lai tha-on, chaphu ka, tha-on ka kiti ho chu. Hiche lai chu lou kima pil ana kibol uva. Pil kiti na he, pil ana bol uva. Chule, chang ahung do, ahung nga phat phat le, soh kitin tin, lou jouse, lou pam jouse hin gu thum thum kikoi in tin, chu ti lai kisui jeng in tin, khat chu i khuti lou le, bap, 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 ti khat um ve tu. Hiche ging thei chu. Chule khongbah kitin tin khat um in tin. Khongbah um in tin, soh um in tin, chu kilui ji ji. Chule i hon kihong tahsa kihong mong mong ti ji chu. In tin, jucha noi langa chang suse ding chu pil a met u. Pil a o ta. Lou kima chu lin jong le neo jong le lou kima chu thinglung pil abol uva na. Tho a gel a thinglung pil abol u le. Ahivang chu jingkah le jucha 10, 20 apu jing jing u le. Mui na me jong hi va. Chule lou hong jong hi va. Sun le soh akhai uva ta cha loi u le. Jong ho jong na. Jong jong. Hita chu. Jong ho jong, ima jouse jong chu, ju le, ai pa, ima, jucha vacha na hong chu soh cha kilui le. Da la hi chu. Hi chu lou hon na, kitin chu kihong bit ni. Akihong bit poi ti hu. Mi thase ten hong kit ta lou chu. Mi thase te lou a chu, abona lut le, a chu, i lo lo jong lo um ta lou chu. Chu chu ya. Chule, aman, ta jo vai ni sei u. Hal i ti pen u hi. Chang ahung kito le nupi lou a kon in tin. Ka chang hi pha po. Hiche hi ka chang a visi e. Adam hi e ti jong chu. Ahi pha le chun apa koma, jipa koma sei le ka te tu te le. I thoi diu hi. Avom khat a i thoi diu. Ahi chu avom a thoi ding pen chu, hin pu uvin ta chang chu. In a koi uvin tin, avom pu uvin tin, lou lai a, ga that uvin tin, amul khu, akhu khu lou lai tina ga jam sau chu. Ta hi, Tuna hi kathoi u nahi. Nakithoi ahi, najeh chen ding ahi tin tin. Nathoi u lhatheng hin tung uvin tin. Amu chu ajahsah soh kei u chu lou lai a chu. Ahile chu chu le, nikhat ni ni am le, itobang am. Ahal uva khu chu. Ahal uva ta. Amul chu na. Hita, achoi le le, ata jap le le, va khu nam nam thei anga chu. Va chu lou a chu, athoi u chu. Hiche chu, chang jong chu athoi u chu. Tehse ho. Chang a tha phat tapoi ti kalse kathoi u. Chule, hicha chu phat kit lou va ahile, lou ning li ahi, kholai sagu, sagu agosa, uicha neh mo ho im ho. Sagu hi. Alah uva mun li a kalhuh u. Hiche ni le chun, athempa mama, aneipa mama, athempu kichoi, akikou a. Ning khat na thu khat, langa thu khat, langa thu khat, langa thu khat. Hita chu, mei a kati uva chu. Sagu chu aga hal u le. Ni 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 thum le, chang chu hung kilo ji. Hung hoi ji, hung dup ji. Ahile chulai chu, tulai a chu eihon implement ibol thei lou. Sei ta ding. Pa le tua chu, ahal, sagu ahal pen chu, avut chu athem am, hilou, akhu chu. Khu langa khu jong te langa, langa khu, alou lai chu jouse chun, ahi chu, akhu chu, aja su lou le, adam, dam a. Hilai chun, themkhat hin sei nge. Tulai ITK akiti na, Indigenous Technical Knowledge kiti chu. ITK hi tulai a hi keiho, Agriculture Scientific System a ITK hi priority kipe nalai chu. Tua sei ho ITK chu. Indigenous Technical Knowledge na. Aman asei hi tun kahisap ma le. Scientific reason um tei chu. Ipu ipa ten ana bol u hi, tulai scientific reason behind um tei tei hi. Example a, ipi ham, lou buh vel a khu, ipi ham, vut ho na, vut atheu jong le chang hoi chu. Chang hoi tho. Ipi a vut atheu chang hoi ham tile vut a khu ash a khu na. Eihon tulai a, chang in anehpi pen potash, potassium hi um chu. Potassium pa hi. Tua cha a le ti pau na. Hiche pa hin anat jong aven doh. Tin le ganhing jong aven doh. Tia chu vut atheu jong le chang hoi chu. Hoi chu na. Mangsen a dung banga khu. Vut a, mangsen a lai ka a khu bal kitu chu na. Bal kitu chu. Ahoi pen ding chu bal kitu khu. Bal hoi. Ijeh inem tile abal chu apum changa kitu lou jeh chu me ding chu aum lou thei lou na. Chang chu atam jeh chu khoh lou. Abal tun ding chu amangsen a lai tah, vut tamna lai tah na, lei akah hoi na lai tah. Alei hoi lai tah chu. Tua kasei chu scientific system, reason behind um ahi chu bol. Tua asei amul kahal ve ti jong chu, it's a matter of, sort of, fungicide na, fungus, tulai a ap tiu natna ho hi. Hiche meikhu hong hin alhut mang thei chu. Ipi jeh inem tile ama hong chu ganhing, ipi ham ahing thei, nat hing thei chu germ khat chu. Fungus hi chu. A fungus popo chu nisa a pho jong le pha, mei a lhut jong le pha chu na. Hia chu tua sei ho, meikhu alhutsah uva, aphuisam u chu maybe may not be kihe talou na. Pathen u chun asan lou kihe talou chu. Ahivang chu meikhu a chang alhut u chun achang dammona anatna ho chu hiche chu khat, smoke power a chu na. Anam chun, fungus ho chu atha chu. Ahilou le ajamsah a khat chu protection ape chu. Ahile tulai a chu hi implement ibol thei lou ham. Athupa chu koi lou hitin. Meikhu a lhut ahilou le. Hiche chu very kala khat boi di, am dan chu. Chang themkhat huhna dinga chu achai tha tha jeng lou ja ti. Economical lou chu. Ahi chu, a chu chang jong mo ve sit lou chu. A ve sit kah khat um ahi. Kum khat khat lou hin, itam chang damlou khat hung um in tin. Te so, mei lou ne, ipi ti lam, pho thoipi atiu hu na, thoipi atiu hu. Ahi tabang a kho ve si, chang lha cha ve si, alha si ahi ti ho bang hu na. Iti ho a cha bol u hi a. Tana ti bang a chu. Ahi chu ho nam ji a chu, achunga thilha hung lhung ding jong chu amahon adan lou. Chule, avei sitna, ane, te tu kha ane lam ga kiti le, Adu mo lheh vang a chu, achu chu nan lhu la du jep. Ti to hi sa mi chu. Adih mama na. Masang lai a thil kibol to hi, athah renew kibol a, implement kithah bol kit hi tiang la thei hi na. Ale tuin, Pu Doctor Jamkhong in koma hung kit ing kating. Eiho Kuki ten lou lho thingpu a kona na i kihinso thei mong mong ding hinam chule, neh le chah kihou louva, hiche agriculture jong hi kihinsona chom le, hiche farm le tah tah i bol hi, i phatchompi thei diu ham. Hiche chomcha ni sei. Tulai, thengtah chu, thinglhang gil tah tah a, mi khat le ni na bol thu hin na. Thinglei, changlei hi kilhou behseh talou na. Hiche sanga chu sum thohna i ti uva, tu thei jouse tu tau chu. Na. Chang khel a sum putna. Tulai in sei hi jong le he soh kei na. Kan ja kan ni kiti ho chu i bol soh kei tauvin. Chu hile, henge apha nai. Sum a chu atam nai. Ahinla. Hiche i bol uva, eihon sum i mu diu va, het kha lou gam khat na, mi khat drug i peh u hin na. Khamna thei i peh uva, mi hinkho suhset thei. I bol pau vang hi, dih mo mo lou, Pathen hou toh kitoh pon. Ka seinom pen chu, kihinsona ding ti le tampi um ahin na. Ahinla fast money um vang chu um lou. Tua eihon i dei u hi fast quick money na. Tong, ipi ham sum pun muna tina chu. Chang chu i tu le, i kihinna bep kisu thei hin. Jo ding um lou hin na. Hiche chu kum khat sunga chu, lha gup, lha nga i lho uva, kum lhun le tam khat i at uva i hin u chu ahi ben. Tua chu, tu khang hi le sum in vai a hop nai hitan. I pu i pa te khang lai chu chi le mal ta chon diam le apha ta chu. Sil le chen chona ding sum i nei le apha ta chu na. Tulai chu chi chu talou, extra a building kisa nom ta, car kitol nom ta, na. Ahilou le chapang jong gam chapang i sol ding sum ngai hin na. Hiche sum angai ho jeh a chu hiche eihon ahi ding banga i pu i pan in dalhah piu agriculture system chang lei hihen lang, mim lei, kolbu lei, mai u se chu kidalhah tua hi. Agom lang lang, asum tamna lang lang kidal ahi ta. Hijong chu eiho mi hinkho suse ve tia, i khat chu kihinsona chu hi tho ve. Ahin atheng poi ti chu hin na. Ahin, hiche khel a chu kihinsona thei jong tampi um ahi. For example, eihon thinglhang a tun, mol a lhang a kivat chai hin na tua. Hiche mol lhang khat a khun eihon kani kanja i tu sang uvin. Ahilou le i tu tau jong le a kah khun. A ong kah kha la kha na khun. Be kitu le kati. Be lei kibol hen lang. Be lei i bol jou teng le kolbu lei ahilou le chang lei kibol le kidei hi. Chang lei kolbu lei bol talou le kanja kani tiu jong le. A kah la khat a chun. Be lei, be pa hi. Be tou ka he poi, be kungbul ka he poi na. Be loi ka he poi. A lhangpi hun kitu hen lang hile. Iti kihou da ding. Kihou di chu. A bek bek a kilou doh di chu na. Chak ko ba lai di le tua chak hawai tiu kihon be kungbul ti pa vang. A lhang, chang a mol lhang a kitu le. Sum i ham diu chu. Kani sang a phachom ni mai chi. Kani sang phachom mai chi chu. Phachom. Hia chu, eihon, thil thah khat i polut le, ki accept thei lou. Kicha. Na, kicha chu. Tun kani khel in, ahi chu be lei chu bol tau te kiti le, koima hung potdoh hi ve ta. Hia chu, new intervention kiti mong mong eiho hin i kichat u, i kison la lou ti ding ham, jo le an ngolna khat hinte ti khat i gel jeh uva chu. New technology accept thei lou hin na. Hia chu tu khang a hi kihinsona ding mong mong i til chun. Ipi ham. Tua ka sei ho, thil theng i bol jong le, kihinsona thei um in, chuteng le, hinna mai mai ti di jong le, a chang lei ho chu um nai na. Ahin, thil boh ho a ho jong chu ipi phachom ham kati. Tampi i mu di chu, ahivang a potna ding hi, one reason or the other, na. Dammo veisel ham, accident i to ham, ipi ham khat na chu sum chu che tho tho hin na. Hiche chu eihon long term a i gel le chun, fast money kiti jong apha pon, eihon i kihinsona diu mai mai, a chu i gel lai le chun, thil theng tah i bol chu aphai, tina hi o. Thil theng tah, na. An che lou i tu jong le, a theng apha, a chomna, hin sotna ding tu diu ahi ti chu ahin na. Ahile tuin, Pu Dongkhojam koma che kit ing kating. Masang lai thu in ga che kit nau hitin na. Changhambo chule Changlhakou ho hi iti na kibol ham chule hiche aphatchomna ho hi ana um mong mong ham, tulai la um tapon na. Tua hung kibol jongle phatchom ding ham, masang lai chu itobang na phatchom ham, chomcha in nei hin seipeh. Changhambo phadet ta. Changhambo tu a jong phailei a khun a, aham kibotna khu la. Aham akibol lou le, hampa toi toh kia ta, hoi talou chu. Hia chu changham ana bol. Changhambo kiti hi, aham seh seh jong hilou a, chang toh thakhat na hung kei ro, kha tu thakhat, tu thakhat na hile. Hampa jong sang toh ding ta chu. Chang ima kei talou. Hia chu chang toh khen u hia. Hiche toh kilhon a chu, athu lan ti kit uva, anunga hung doh ding pa, ahin belap ding pa khu ahin bol doh kit u le. Chang toh malam a, hung kitilkhou va, hung phadoh chu. Hia chu, eihon, tulai neh a ahe ti. Lou kilhou talou. Tua, oja pun asei banga chu, sum kihol ta. Na, sum chu mi thum in ihol tauve. Kei chun khat kom khat na ka ga chu, ka nal ka sen ka ga la doh tai. Al ama na mu thei poi, ken ka mu thei poi. Nang neh chu ken ka neh thei talou ti chu. Na sei ngam talou chu. Ti pa ko ti ya ka lan. Ti kihom ho ti iti lou ti chu. Chang chu ahile. Hiche te chun tumbu hi ja ni gin. Na chang chu ni hop mu va ti. A hop hop chu u lui lai a. Min, khosunga kum khat na lho chu, avang phaten kum ni neh nalai chu, chang thoh dan chu. Ata hi mihem population lo hi pungin. Mihem kipung tan. Tilai a insunga insun khat a mi li cheng ta, anu le apa ta chate ni. Hitenin lam nga pang chang tin 100, tin 2000 ni chang a la le, kon a neh ta ding. Atulai a, mi 10 in tin nga kineh ti ipi ve. Ahelou thei lou ta chu. Oimo thei lou, kit talou chu na. Ahivanga la. Hiche hi, tua jong, kei vang chun ka sim thei pon, Bible sim ho, het simna a ka jana. Tutun jong, na Pathen, na tahsan a na hile, na neh kham Pathen na pe ding. Thudih in, thutah in, jouse hih in, tolthen hih in, jonbol hih in na. Hia na dih a Pathen in, phatthei na boh ding, ti khat mo le na. Hichu talou. Ni pil phal. Dam do ti cha ka kigu ta te. Khat chan hoi khat ka kivelel te. Chule khat pun pha khat ka kivelel te. Khat thil bol khat kithang si le. Hiche a chu Pathen gaosap jo i chan u. Pathen hi i hou vang vai ho, i hou leng tau chu. I pute hon ana hou, to hou dih tah tah ana hou ya. Ta i hon, i hou leng uva. Sa ti nai nei uva. Anoiya, i hon, sa ti ni kikhu uva, anoiya, i ma me bol bang ho. Hiche i Pathen hou ji uva hi. Pathen hou kati chu koiman khat jale man ti nam ma. Ma de hi. Khat jeh a chu khat in ana hou, ana suhset jeh a chu. Mi jouse chu. 10 a mi khat chu na che chun che 10 kiti tabang i hiu chu. Hichu ho hi umda hen lang kei le. Pathen jong phatah in kihou hen lang mi jong mi dih soh kei hen lang. Khat nei jong kiotchat da hen lang. Khat nei jong kiduchat da le. Dam jong kidam in tin, inchen jong kitup in te, kati ka lunga ka gel. Ahile, kipah le, ahile tuin Pu Doctor Jamkhun koma che kit ing kating. Tua hin sat le dap kikhel tan na. Sat jong le sat na sat ta, dap jong le dap ma dap ta, go jong ahung ju nga nga le ju, aju lou nga nga le ju lou na. Agot nga nga le poh khel uva got ta hin na. Hiche phat hi ahitai. Hiche a hi, hiche toh toh a hi iti lou lho, thingpoh ahilou le, neh le chah kiholna iti ibol diu ham. Chomcha nahin sei te nam. Chule hiche chungchon a chun, tua phailei lho phat jong hung vah kit ding hitan na. Tua June, July hung. Hiche phailei lho ho dinga jong ipi ipi aphatchom thei ham. Chomcha nahin belap thei. Chu kasei masang chun tua ipa sei chu themkhat la belap lang. Tua sei changham lho ti pen chu na. Tulai a hi changham hi kilou be talou chu. Kijeh nam tile hampa lou lou ta chu. Masang lai mi ho chu pon tho hat u ya na. Mi pung jingkah a masa kona kithou a, umdan chu huang vah lha le lou a bung pan ta chu. Sun a neh u le kichai chu umdan chu. Hitia chu min lou a mun a gih dan a changham abo a, chuteng le ju le va ahon a, pe le kam a vetna umdan chu, plant protection kiti chu na. Ju le va pat a hon doh ni. Tulai be ho bang ahilou le, Ahilou le chang hi ta ta. Masang khang a chu lou le ai pot masang a chu ana nom nom e ne chu. I hon thei chan kihong a, i hon thei, i hon jou lou ho chu amaho dinga um jing e chu. Tulai a hi i vangphat u ti diham na. Lou um ta chu. Lou i kap ma hile anam sese a jong hung lut talou chu. Ahilou le ana lai khat jong chu, asunga um jong chu, lou i kap ma hile, thi ahi chu. Thi den ahi chu. Ahilou le, hampa jong chu, jang khat khat na i, tucha abol uva, mi khat chun ijapi kilhou doh ding. Na, nikho thaman chu kati. Calculation ana um lou chu eiho, pu ipa khang a. Tulai chu calculation um hita chu. Ipi jeh ham tile, mihem khat family level chu um jongle, amahon, hiche, hilai beh khat kalhona a chun tha hija lut ne ti chu. Hisap kitab um lou jeh a chu. Ana mo lho lho uva, na kilom uva, lom a vui uva, chi a bou tana jo. Kuti lou hile man koi di chu. Ajeh chu lou, hampa lou, lisin khat in mi nga lho chu atha jou chu, tulai chu. Na, hampa chu ija keh jong le ithei le, chang tong kha lou hampa thi chu. Hiche chu hung sohdoh ta, America te chihna, Sap te chihna, eiho gam a hung lhung tan na. Hichu ijui kit lou uva le tulai a nikho tha koi na goi jou ding. Nikho tha mi akigoi a chang ham kibol le. Lang peh gei chu, mi nikho tha janga noi um talou. Ahile, hichu ibol le chun iman loss langa iche diu na. Hiche a chu, phat tah tua che hi na. Climate change toh tua le, taphai le lo ho dinga chu phat jong iha nei tapouvin na. Agom lam lama na hin sei hon lou le. Epa hin sei ho, chom lam lama isei ta lou. Ka na sei na khat chu. Lou themcha khat nin. Mi ni mi thum lho ning khat chu ajo ta chu na. Ahile, mi 10 in ni khat ni lhum kei a lho le, mi khat in, lou neocha khat in mi li mi nga lho chomcha khat ka lho hi chana chu bai ahi kati. Abai a le ita tua hi chang ham, chang nei jou lou ham. Na, ibola kili thu ham. Mi nupi ho tamtah kina kilom a, lou ana ha hampa na bol uva. Hinkho ni mana ja tak, lou jong lhou talou, i jong lhou talou. Lou neocha khat na hampa ka the le, hampa bei ta. Achang hung pharoh ta. Ahivanga pharoh a phatdoh ahile. Ipi ita i hao chom lou ham. I thao la ol mama. Hichu gol ho bol tamang don kibol hen lang hile. I thao te gim chu na ta chu. Tha gim nam talou, te kilou jong le, lou i kap le phat ta. Hampa i tabang i kho jong le, hal i the le pha kit ta. Ale chan geiya phatna um a ta, i te vei cha che che u. Hichi hi. Ti chu question le kei gel dan a chu. Hichi i bol vang uva chu. Ajo va, o ya punan sei banga chu. Het pha lou, muchi kha i tu hi uva hi. Eiho ne ma mi phatah ahi vang uva langkhat a chu eiho tu tha di ki du chu. Na, hichi pam hi pu he kati ken. Tin ta se ya. Hilanga chu sum tamtah imu. I kipau. Ahivang langkhat a chu mi kap chu. Mi kap kana khat le nuina khat hung kibon ta chu. Ahile kana na jo chu. Hicho khat hi ta ding ham. Atua sei banga, lou neocha khat ni lou tu te jo va. Kimo ha ho hon lang kimo ni ni le kilom ya jong hi kinei kit di lo. Asum hi hol vang uva la. Alhang hi te ba khat chu lakh 1 man khu. Ahivang lakh, lhang 10 le lakh 10 chu na. Ahile chu neipa chu hoiya koi tam. Nei kit di lo. Hichi chu, hichi ho chu, itai ka compare a ka lungdong ji su khet. Lungdong ta khat ahi na. Hichi chu eiho jong i kigel phat u ngai ahi na, hichi chung chu ahile. Phat jong achaina lam hitan na. Agom lam, achom lam lam sei u hiti climate change. Climate change. Phai le lou ho hung lhung ding ho dinga ipi pi suggestion. Climate change hi, tulai a global concern ahitan na. Country jam khat hin summit abol ji uva climate change asat le adap kikhel pa hi na. Aphat lou a ni changsa, aphat lou a goju, tuilen. Na, chi chu. Ningkum a ni changsa a koiman chang tu jou lou chu, atu doh lou chu. Ahile, akah lah khat a chun tui hung len kit in chang jouse atha kit ahi chu. Hichi chi chu ipi jeh ham tile global warming toh climate change jeh chu. Hichi ipi hiti hung kon ham sat le dap hiti dan a kum 10 masang ho i vet le Ibola hibanga kikhih ham na. Tehse ho chun sei le, a Pathen lang thu sei le, adih adih kit ding na. Ahima tulai a, adih tah chu hiche climate change, ahilou le global warming umna jeh hi, global warming umna jeh hi, thil tampi um chu a. Number one a chu ipi jeh ham tile, leiset chunga hi mihem tam ta chu. Mihem atam le gari tam a chu. Na, gari tol nom lou koima kium lou. Gari tol le meikhu tam a chu. A meikhu tam phat le hin, vantham jol le meikhu di ma ta chu. Sa ta chu. Meikhu um le sa chu. Carbon dioxide, carbon monoxide kiti ho hi mihem a dia thil pha hilou chu. Ani na chu ipi ham tile agriculture system adih lou jeh a jong hi. Tua i hon lou i vat uva i ha lou jong. Meikhu pa. Mang lou chu vantham jol hoilam khat a kitang den hi chu. Hiche chun leiset hi asat sah chu. Smokes, ahilou le fossil fuels, petrol, petroleum product, diesel, gari kiti ho. Mai jouse hin asuhset da chu leiset. Hichu mihem a kon chu. Mihem a kon lou, Pathen thilsem khat vang ma chu, global warming, climate change. Ipi jeh ham tile, ozone layer, tua vantham jol, nisa toh kinai cha hi. Ozone layer kiti khat um ve to. Ale, athah thah ngam to, stratosphere, troposphere, ipi ipi, ionosphere hita hi um a chu leiset toh, nisa kikah. Hiche ozone layer pa hi Antarctica region a khu, ahom khat um e tiu chu, scientist, space scientist hon na. Hiche layer ho, athah thah nga ho in nisa dal tan jeh a mihem le hampa ganhing sa le nga kihing jou. Hiche a layer hiche ho hi mihem in isuhset thei u ahi jeh a chu, tua hi ozone layer hi mihem ten asuhset pan ta chu. Hiche lai chu hung sa chu. Hiche a chu hung sa hin na. Phat jong inei tapouvin ahile tuin. Chomcha hin seipeh nin la tua lou lho, thinglhang a lou lho ho, thingpo ho chule tu kum a dinga kigotna nei ho koma ipi thu lhahna nanei hon a. Chomcha chan hin seipeh hon. Thinglhang a chu. Chomcha hin seipeh hon. Thinglhang a lou lho hi mi. Kum ijat ham khat chu lei hal ana hoi hi a. Kum khat nan lho jong chu, aman aneh kham kimu chu. Ahal lei phata, sum liu talou. Thingna songna a le go ju le, dai tin achap, achap, ol, ol, achap le, thingna la chu. Hui hung nun le, dam hi hi va. Ate, alou lho chu, en pung ahi chu. Tua hi, ni asat jeh a hi ti lou jong le min hal lut ta. Tila thingna song ana tam in, gammang ana tam in. Hiche la a kona hal kiti chu, gamkena itobang um jong le min ho ana lho, apu ro lou pi chu, thingphung atam jeh a chu, hampa atam jeh a chu. Hiva ta leiset hal atam jeh a chu, en pha ahile, jate neh kimu u ahi. Ale Pu Jangkhogin. Tua chu agriculture system i khel u, i khel diu ngai tan na. Nidang lai a chu thamba i le lha uva. Tua i sei u, leithao a kichai jeh a har hong chu aphai na. Hiche tilou a jong chu tulai a organic farming kiti a har lou jong man thei hin na. Vermicompost ati uva, lung kivah a, alung eh chu kithe chu. Ache jong kithe thei, bong eh jong kithe thei na. Hia chu thinglhang miten i bol diu chu ipi ham tile, gancha themkhat beh i koi teitei in a. Livestock component themkhat beh i koi diu. Adang chang le a kithe jeh hoi jong le, in khol beh a. Hicho chu, acha eh, ipi ham, bong eh ho chu i the uva i man diu hin na. Ahin, chang le a vang chu hile, har tilou upai umlou. Mi a le na pari pari, hia cha chu bong eh kithe jong. Chia chu har jong hi athe ding phat le hin, athem aching ho kidoh ding. Mo the the lou ding. I nei mana bag tampi the thei lou. I nei lou mana themcha khat the ding lou. Apha bep chet nom hi. A limit chu maintain i bol a hile chang chu hoi ding. Hui jong asukha lou, mihem cancer jong umlou. Na. Overdose a i the ji ji uva hi, mihem tahsa sukha bou. Hia chu min aphai tia, athem aching hon podoh ji hon misuse i bol ji ji uva. Aja ji het lou ji uva. Adih lang panga ja ding ti chu ahi na. Kipa um lheh jingin. 2020 ahung kipat toh kilhonna, disana thinglhang a cheng ho Kuki society hon kihinsona anei u hiche lou lho thingpoh hi thupi pen ahi jeh chun shortcut lama nabol louva ahithei chana hiche natoh pa hi manual langa hi in ha bol uva hi ahile chang ham bu hen lang lou lho hen lang ipi bol ho hi eimaho tohna lam panga in ha bol uva, hiche lang fertilizer hilouva le, hiche lang pa hi i ha man da uva le, eiho dinga jong damtheina, phattheina chule, kihinsonna a dinga jong phachom tah khat hung hi ding ti chu iga, chule excuse hilouvin, itu ho, anche louhing ho hi, eiho a dinga phachom, shortcut na ga ho vang bei theina dinga anche louhing ho tu louva, ineh chahna diu, sum hung kondohna thei, iphatchompi na thei, khonung chan gei iphatchompi na thei ho hi, ina tu hat diu ahi ti chu tuni kihoulimna a hung kisei hi intin, tukum a kum bul ahung hi toh kilhonna lou lhou di ho jong phaten, hoitah in, tunia expert tenin ahin sei bangin, hoitah in lou na lhou u hitin, ana bol hoi te ti chu iga sei nau hi intin, tunia dinga Agenda Manipur Kuki Edition discussion hour hichan chai hoi tin, chule tunia hiche kihoulimna panel hung teni jong nachung seh hon a Impact TV Kuki channel thalhengin kipa thu kahin phongin ahi. Hiche ahi tuni program, tuni program ivetna uva iphatchompi na ho Impact TV Kuki channel official website a comment le feedback nahin pe thei u ahi. Tunia ding hichan hin na chai tau hitin, hiche discussion hour program ve jouse nabonchauvin mangpha.